Let's Learn Thai has come back. For this episode, we are going to speak about the common questions that you might need to ask or you want to know in order to ask a Thai person to survive in Thailand. The first one, if you want to know where the restroom or the toilet is, you can say ห้องน้ำ which is restroom or toilet. ไปทางไหน which is which way, and end with คะ or ครับ ห้องน้ำไปทางไหนคะ ห้องน้ำไปทางไหนครับ The next one, if you want to know the place that you're going to, which way should you go, then you say the name of the place and then you say ไปทางไหนคะ or ครับ For example วัดโพไปทางไหนคะวัดโพไปทางไหนครับ which means which way to go to Po Temple. If you want to learn Thai word and you want to know like what to call in Thai, simply you just point at that stuff. For example, this one, and you say ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ or ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า is called อะไร is what. And if you want to ask about the price, simply you point at the stuff that you would like to buy and then you say อันนี้ which is this one. อันนี้ราคาเท่าไหร่ which is how much. And then end with คะ or ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ If you want to buy something and you want to bargain the price, you can say ลดราคาได้ไหมคะ or ครับ ลดราคา is to reduce the price. And when you say ได้ไหมคะ it means like could you please ลดราคาได้ไหมคะ or ครับ could you please reduce the price for me? Speaking about food, a lot of Thai dishes contain chilies. If you can't bear spiciness and you would like to know if that dish contains chilies or not, then you can ask ใส่พริกไหม and then คะ or ครับใส่ means put พริก means chilies ไหมคะ or ไหมครับ You use it when you want to know if a yes or no. ใส่พริกไหมคะใส่พริกไหมครับ Have fun learning Thai and see you again in my next video. Stay tuned. ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ